Lokraik di'ak ba maluk haree-na'in sira iha ne'ebé de'it, fila fali ho ami iha talk show programa Tatoli Hakbesik. Ba tópiku edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba setór komunikasaun sosiál iha polítika desentralizasaun administrativa no podér lokál. Ida-ne'e hodi komemora aniversáriu Ajénsia Tatoli IP dékada ida ba dala 10 ne'ebé maka sei monu iha loron 27 fulan Jullu ne'e. Ami hakarak introdús katak iha kontestu polítika podér lokál no desentralizasaun administrativa, setór komunikasaun sosiál hola papél fundamentál tebes. Hodi bele, ami hakarak hatete katak hodi bele garante asesu informasaun, promove partisipasaun públika iha desizaun lokál, no hala'o kontrolu sosiál hodi asegura governasaun munisipál ne'ebé transparente. Tanba ne'e, ami konvida ona bainaka espesiál husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Exelénsia Expedito Loro Dias Ximenes. Benvindu no loron di'ak ba Exelénsia. Benvindu, obrigadu ba ita-boot sira. Ami mós konvida ona bainaka husi Provedór Direitus Umanus no Justisa, Exelénsia Virgílio Guterres Bolale. Ne'e benvindu no loron di'ak ba Exelénsia. Loron di'ak ba ita-boot, loron di'ak mós ba telespetadór sira husi Tatoli nian. Di'ak, Exelénsia, ha'u bá uluk iha sekuénsia, ita ko'alia kona-ba polítika podér lokál no desentralizasaun administrativa ne'ebé maka daudaun ne'e iha polítika nonu governu prioritiza maka'as atu bele aselera prosesu ne'e ba iha kraik. Exelénsia bele esplika uitoan kona-ba investimentu Estadu nian liuliu iha setór komunikasaun sosiál hodi bele hato'o informasaun no asegura informasaun ba iha nivel kraik. Primeiru agradese ba Ajénsia Tatoli ne'ebé konvida ha'u, hamutuk ho ha'u-nia kolega provedór, ko'alia kona-ba investimentu, mas ha'u hakarak hahú uluk husi papél prinsipál média nian. Tantu ita hotu hatene katak papél prinsipál média ida nian, nia papél maka informa, eduka, fó divertimentu no halo kontrolu sosiál. Tantu papél prinsipál haat ne'e, ne'e importante tebetebes. I se ita ko'alia kona-ba desentralizasaun ho podér lokál, maka papél, husi papél haat ne'e, ida maka importante liuliu maka informa ho eduka i halo kontrolu sosiál. Desentralizasaun ho podér lokál ba média ne'e, ba ha'u, hanesan, bele dehan katak papél fundamentál liuliu oinsá mak bele sai ponte prinsipál entre públiku, entre povu ho Estadu, governu, atu nune'e bele lori informasaun ne'ebé di'ak, informasaun ne'ebé tuir polítika nonu governu nian iha, liuliu ba iha desentralizasaun ho podér lokál. Tantu, hanesan ponte prinsipál entre povu ho governu maka investimentu ne'ebé governu ne'ebé tau liuliu iha nonu governu konstitusionál ne'e, nia kria, liuhusi órgauns komunikasaun sosiál, ho meius komunikasaun sosiál ne'ebé iha, hanesan rádiu, televizaun, jornál, i liuliu ho plataforma dijitál online ne'ebé agora iha daudaun. Ne'e investimentu ne'e, labele hanoin katak investimentu ne'e atu hanesan gasta osan Estadu nian, maibé ne'e investe atu bele oinsá ba públiku, oinsá povu bele sente informasaun ne'ebé Estadu, governu hato'o ba ne'e, bele simu atu bele komprende liután kona-ba saida maka polítika governu nian, liuliu iha polítika ida desentralizasaun ho podér lokál. Tantu dala barak ita hanoin dehan katak investimentu ne'ebé governu tau fó ba órgauns komunikasaun sosiál, hanesan televizaun, liuliu televizaun nasionál, televizaun Estadu nian, nune'e mós plataforma ne'ebé akreditadu iha Konsellu de Imprensa. Tantu ne'e governu investe atu bele sira bele hala'o sira-nia knaar di'ak liu atu bele implementa papél importante ne'ebé informa, eduka no halo kontrolu sosiál. Tantu ne'ebé ko'alia kona-ba investimentu, governu sempre tau investimentu liuhusi programas governu nian, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, ba iha órgauns komunikasaun sosiál, ho meius komunikasaun sosiál ne'ebé iha. Mas mezmu programa prioridade prinsipál nonu governu iha setór komunikasaun sosiál, Exelénsia bele temi uitoan? Prioridade hanesan kompeténsia ne'ebé lei fó, liuliu órgauns ne'ebé governu sente dehan katak presiza atu bele, liuliu programa prinsipál ne'e atu bele, iha programa 18. Programa 18 ne'ebé nonu governu determina, tau iha dekretu-lei ne'ebé fó kompeténsia ba Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ne'e, maka atu bele fortifika RTTL hanesan kanál ofisiál Estadu nian, no mós ba iha institutu liuliu Ajénsia Notisioza Tatoli, atu bele sira sai duni kanál Estadu nian ne'ebé lori informasaun ne'ebé konstrutivu, produtivu ba iha públiku. Nune'e mós iha programa sira ne'ebé halo servisu hamutuk ho, liuliu ba iha hanesan organizasaun jornalista sira, no mós servisu hanesan parseiru Konsellu de Imprensa, no mós iha plataforma sira akreditadu iha Konsellu de Imprensa, no mós kria sentru informasaun suku, liuhusi mós suku dijitál, i liuliu kona-ba rádiu komunidade, hanesan liña frente ba iha komunidade iha suku, iha postu administrativu, iha munisípiu. Tantu programa prinsipál governu ne'e oinsá informasaun, diseminasaun informasaun husi governu, husi Estadu ne'e bele to'o ho di'ak ba iha públiku. Tanba ne'e maka, por ezemplu, hanesan RTTL, nia kobertura agora foin to'o 68%. Iha programa governu nian, oinsá bele kria, harii torres ne'ebé atu bele transmite, halo transmisaun ne'ebé natoon barak liu ba iha públiku. Ha'u fó ezemplu de'it, ita agora tuir hela Copa Mundial, ne'ebé RTTL servisu hamutuk ho ETO. Maibé iha área rurál balun ke labele simu transmisaun balun tanba ita uza terestriál. I tanba ne'e mak governu, atu bele halo com que informasaun ou jogu ida-ne'e bele to'o iha to'o área rurál, maka iha tinan ba tinan sei nafatin harii torres foun ho instalasaun dijitál, transmisaun ne'ebé bele, valeu. Ne'e investimentu ne'ebé ke governu halo atu bele atende nesesidade informasaun. Tanba ita hotu hatene, iha mandatu konstitusionál, artigu 40, 41 Konstituisaun da Repúblika, hateten katak iha komunidade hotu, sidadaun hotu iha direitu atu asesu ba informasaun, iha direitu atu hetan informasaun, informasaun ne'ebé labele, informasaun ne'ebé ke livre, bele ema bele hetan, iha liberdade de imprensa, liberdade de espresaun. Tantu ida-ne'e nafatin hanesan mandatu konstitusionál. Tantu investimentu ne'ebé Estadu, governu halo, ne'e hotu para atu oinsá povu bele hetan informasaun ne'ebé sein sensura, i nia bele ho informasaun ne'ebé kredivel, informasaun ne'ebé loos, nia bele partisipa iha prosesu dezenvolvimentu. Exelénsia, orsida sei ko'alia haklean liután kona-ba progresu servisu governu nian, liuliu oinsá atu bele habelar informasaun iha nivel lokál. Hanesan ohin ita ko'alia ona katak direitu ba asesu informasaun no informa ne'e imperativu konstitusionál duni ne'ebé maka prevee. Ba iha PDHJ, oinsá maka média nasionál no média lokál sira hodi bele fortalese informasaun ne'e to'o ba iha nivel rurál sira? Di'ak, primeiru, agradese ba Tatoli tanba bele konvida Provedór mai iha espasu ida-ne'e atu bele fahe hanoin ruma iha ámbitu komemorasaun aniversáriu Tatoli nian ne'ebé ha'u-nia parabéns ba Tatoli, ba tinan ida-ne'e, ba ekipa ne'ebé ke servisu iha Tatoli atu kontinua fahe informasaun ba públiku. I relasaun média ho servisu Provedór nian, ita hotu hatene katak ezisténsia meius de komunikasaun sosiál hanesan Tatoli ho mós média sira seluk iha Estadu demokrátiku ne'e halo parte pilár importante ida, ema sempre bolu dehan kuartu pilár, mas ita iha Timor ita bele dehan kintu pilár, tanba ita iha órgaun soberania haat. Entaun, média sai hanesan kintu pilár ba demokrasia ninian. Entaun, média nia ezisténsia atu hakonu direitu públiku ninian atu hetan informasaun. Tanba atu hetan informasaun ne'e direitu báziku sosiedade nian, atu garante públiku ninia partisipasaun. Entaun, bainhira ita relasiona ho desentralizasaun, entaun ita uluk ita ko'alia kona-ba demokrasia, ita mós tenke ko'alia kona-ba demokratizasaun da informasaun. Katak informasaun ne'e labele iha sidade de'it, iha kapitál de'it, maibé tenke desentraliza ba ita-nia sosiedade sira ne'ebé ke moris interiór. Entaun, desentralizasaun informasaun. Agora, se ita iha programa desentralizasaun podér, entaun ita mós tenke ajusta ita-nia an atu desentraliza komunikasaun, desentraliza servisu komunikasaun hanesan Tatoli sai média Estadu ninian, ohin Sekretáriu Estadu ko'alia kona-ba investimentu. Investimentu ne'e tenke buka atu alarga, espande servisu Tatoli ninian atu bá to'o iha governasaun lokál hanesan Primeiru-Ministru uluk, kuandu Tatoli mosu, mosu liafuan dehan tama to'o lidun. Tatoli ne'e dehan, Primeiru-Ministru nia liafuan ne'e tama to'o lidun. Entaun, tenke esforsu atu lidun hotu-hotu ne'ebé ke ita-nia populasaun moris ba, informasaun Tatoli nian to'o iha ne'ebá. La'ós lori de'it informasaun husi kapitál bá to'o iha ne'ebá, maibé mós transfere preokupasaun ita-nia sosiedade iha ne'ebá mai iha ita-nia ukun-na'in sira atu labele iha gap entre interiór ho sidade. Entaun, ba provedór, iha nivel internasionál nian konsidera jornalista sira, média sira ne'e hanesan defensór direitus umanus. Tanba sira hala'o sira-nia servisu atu hakonu povu ninia, públiku ninia direitu ba informasaun. Entaun, iha nia advokasia, provedór mós tau atensaun atu fó protesaun ba jornalista sira ne'ebé ke dala ruma hetan ameasa ka ou hetan diskriminasaun husi autoridade sira. Entaun, ha'u-nia esperansa katak ezisténsia Tatoli ninian ne'ebé ke atu ba tinan 10 ona, bele kontribui hanesan mós ba provedór, kontribui ba Estadu atu hala'o obrigasaun Estadu nian tolu ne'ebé ke importante. Respeita direitus umanus, povu nia direitus umanus. Segundu, proteje sidadaun sira-nia direitus umanus i mós promove direitus umanus. Buat tolu. Promosaun direitus umanus ne'e liuhusi saida? Ne'e atu garante katak prestasaun de servisu públiku ne'ebé ke Estadu fó tenke hanesan balansu ba ema ne'ebé ke moris iha sidade, mós ema sira moris iha munisípiu, moris iha suku sira, hetan atendimentu públiku ne'ebé ke hanesan. Labele iha diskriminasaun. Labele iha, Dili mak iha eskola di'ak de'it, maibé iha foho ne'ebá eskola la iha. Bee moos iha Dili mak iha, mas iha foho la iha. Entaun, kuandu la iha, sé mak tenke fó-hatene ba governante sira? Média. I kuandu média ona, Tatoli, RTTL tenke iha liña de frente. Tanba sira média Estadu ninian ne'ebé ke Estadu harii atu hala'o ida-ne'e. Além de média sira seluk ne'ebé ke iha. Entaun, ha'u-nia perspetiva katak média ninia prezensa, ninia ezisténsia, ninia papél atu haforsa governasaun lokál ne'ebé ke atende ema la iha diskriminasaun, labele haree ba dehan partidu A, partidu B, maibé xefe suku sira ka, munisípiu, administradór munisípiu ka, xefe de postu sira, sira-nia be atendimentu ne'e ba públiku la iha diskriminasaun. Entaun, sé mak atu tau matan ne'e la iha diskriminasaun? Média, ita jornalista sira iha ne'ebá. Tanba ne'e mak kleur ona, ha'u sempre ko'alia ho, ne'e iha kedas tempu be maun Nélio Isaac ninian, maun Akara ninian, ha'u sempre ko'alia dehan Tatoli ho RTTL ne'e, ninia korrespondente ne'e tenke barak ona. La'ós de'it iha nasionál. Ita kuandu ba ASEAN, ita komesa tama ona ASEAN, tenke iha ona korrespondente ba ASEAN ninian. Ne'e ita ko'alia kona iha CPLP, ita-nia ema mós tenke iha ne'ebá ona. Entaun tenke prepara investimentu ne'e, tenke preparativu ba iha ne'ebá. Atu saida? Atu hatete katak inisiativa atu tama ASEAN, ita tama CPLP ne'e, la'ós inisiativa governu ninian ka Estadu nian, maibé inisiativa povu Timor ninian. Ida-ne'e só média mak bele garante. Entaun, ba ha'u importánsia ida-ne'e. Liuliu ba governasaun lokál, ita hotu akompaña média sosiál, estrada iha foho, buat sira-ne'e, entaun, sé mak bele kontinua fó hanoin ida-ne'e ba governante sira-ne'e? Média. I ba ida-ne'e, kuandu ko'alia ona média, Tatoli, RTTL tenke liña de frente atu, mas se média sira seluk GMN ka, sira seluk fó sai beibeik, Tatoli la fó, ida-ne'e mós ema kestiona. Entaun, ha'u-nia, iha komemorasaun loron be Tatoli nian, ha'u hakarak enkoraja Tatoli i mós ha'u-nia governu atu haree be investimentu ne'e tenke fortalese, ha'u-nia Primeiru-Ministru sempre ko'alia jornalista sira tenke analítiku, entaun ida-ne'e mós parte husi responsabilidade governu atu investe iha formasaun jornalista, formasaun ema ne'ebé ke bele fó sai informasaun ne'ebé ke la'ós de'it informasaun de'it, maibé notísia ne'ebé ke analítiku, krítiku ba ita-nia sosiedade. Atu nune'e papél ida ohin ne'e atu dehan kontrole sosiál ka, ou edukativu ne'e iha ne'ebá. Tanba agora ne'e, ko'alia kona-ba informasaun de'it, kuaze entidade ida-idak iha sira-nia plataforma dijitál atu fó sai informasaun. Buat sira ne'ebé ke di'ak, di'ak de'it. Agora, atu buka hatene sira halo duni buat di'ak ka lae, ne'e média sira, hanesan Tatoli, maka tenke levanta, tenke fó sai fali para lae, imi halo di'ak ida-ne'e, mas uluk imi promete atu halo ne'e, ne'e seidauk halo, tanba sá mak seidauk halo. Entaun, ida-ne'e hanesan kestaun krítika sira ne'ebé ke média tenke levanta ne'e mak ida-ne'e. Ha'u hanoin hanesan ne'e, obrigadu. Portantu, informasaun ne'e direitu sidadaun sira presiza. Ne'e PDHJ konsidera mós iha lokál mós presiza intensifika nia kobertura. Tanba ita-nia Konstituisaun ne'e la iha diskriminasaun kona-ba sidadaun moris kapitál ka sidadaun moris iha governasaun lokál. Kona-ba sidadaun Timor hotu-hotu iha direitu atu hetan informasaun. Entaun, ita-nia prestasaun de servisu, ita bele tau dehan lokál ka nasionál, maibé kuandu ita-nia prestasaun de servisu, kualkér territóriu ne'e, ita tenke iha ne'ebá atu fó informasaun, atu iha Lacluta ka, atu iha Lauhata ka, atu iha fatin, iha Oekusi, iha fronteiras, ne'e informasaun sira-ne'e ita tenke fó, ita tenke iha ne'ebá, prezensa ita-nia iha ne'ebá. Molok governante sira to'o iha ne'ebá, média tenke iha ne'ebá ona. Ne'e ema dehan média, jornalista sira-ne'e ema dehan, ninia lema dehan first to come, last to leave. Orang pertama yang tenke to'o iha fatin, i ema ikus liu mak tenke sai husi fatin ne'ebá. La'ós last to come, first to leave. Entaun, espíritu ne'e mak tenke moris iha jornalista sira atu bele fó kobertura ba ita-nia sidadaun sira iha foho ne'ebá. Entaun, iha projetu ka programa atu desentraliza, ita bolu governasaun lokál, maibé prestasaun servisu ita-nian, ita dehan sidadaun hotu-hotu atu moris iha foho ka iha ne'ebé, sira iha direitu hanesan atu hetan informasaun, liuliu informasaun kona-ba dezenvolvimentu ne'ebé ke afeta sira-nia moris. Ha'u hanoin ida-ne'e. Portantu, papél média hanesan provedór subliña katak ne'e importante tebes iha prezensa nivel lokál nian. Ohin Exelénsia temi ona hanesan kobertura média hanesan RTTL, ne'ebé mak foin atinje 60%, inklui ita-nia prezensa rádiu komunidade, inklui ajénsia Tatoli rasik nia korrespondénsia mós iha munisípiu balun seidauk. Oinsá esforsu governu, estratéjia atu bele habelar informasaun ne'e to'o liu ba iha, oke, lidun sira hanesan ohin provedór. Ha'u hakarak atu subliña husi perspetiva komunikasaun sosiál em geral. Tantu governu, nonu governu konstitusionál, bainhira nia hahú nia mandatu i agora tinan tolu. Nia husi área komunikasaun sosiál nia haree katak informasaun ba iha áreas rurais ne'e importante. Tanba ne'e mak iha Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ne'e iha diresaun ida ke atu halo dezenvolvimentu ba média lokál. Ne'e iha duni diresaun ida ba iha ne'e. Atu halo saida, atu bele nia atu mós ba haree iha ka lae dezenvolvimentu ou iha ka lae kriasaun média ne'ebé ke bele atende informasaun iha áreas rurais, liuliu iha postu administrativu, iha munisípiu, liuliu ba fatin sira ne'ebé ke dala barak labele informasaun ne'e labele públiku labele asesu iha áreas rurais. Maibé governu sente katak tanba ho avansu teknolojia, avansu teknolojia oras ne'e daudaun, tantu dala barak ema dehan katak, ha'u mós lalika hein de'it husi RTTL ka husi Tatoli, maibé ha'u ho internet ne'ebé agora la'o maka'as, ne'ebé governu agora fasilita ho fibra óptica ne'ebé agora la'o hela. Tantu ha'u husi ha'u-nia telefone Android ha'u bele asesu ona telefone. Tantu avansu ida-ne'e halo com que informasaun ne'e dala barak ema la hein, públiku la hein de'it ona husi saida mak Estadu, governu halo, maibé sira mós bele asesu rasik. Maibé, maske nune'e, governu nafatin esforsu atu bele, oinsá bele dezenvolve média iha munisípiu. Tantu, oras ne'e daudaun ne'e programa governu nian, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, servisu hamutuk ho ONG balun, no mós husi operadór balun iha ne'e. Ami halo hanesan suku dijitál. Ami halo suku dijitál, ami halo sentru informasaun suku, i ami dezenvolve maka'as mós kona-ba rádiu komunidade. Rádiu komunidade ne'e ba governu, ba Estadu ne'e hanesan frontline information. Ne'e hanesan liña frente informasaun nian. Tanba rádiu komunidade ne'e forma husi komunidade rasik, i governu fó apoiu orsamentu só para atu bele halo jestaun ho kobertura ne'ebé sira iha ne'e bele di'ak liután. Ha'u konkorda ho señór Provedór, portantu, dala barak ita hanoin katak entre interiór ho sidade ne'e iha gap. Tanba durante ne'e iha gap, maka governu ida-ne'e hakarak halo com que informasaun ne'e tenke to'o iha ne'ebá ne'e liuhusi meius komunikasaun oioin. Nia atu liu tiha husi nia plataforma ne'ebé nia iha, ou liuhusi rádiu komunidade, liuhusi televizaun nasionál ne'ebé iha, inklui Tatoli, no mós jornál, tanba ne'e maka programa ida ne'ebé durante ne'e ami hala'o ne'e, mezmu ke jornál ne'e agora barak ladún lee ona, tanba ho avansu teknolojia ne'e, mas governu nafatin sosa jornál, liuhusi jornál lima ne'ebé iha fahe nafatin ba iha áreas rurais sira para sira lee katak informasaun nasionál ne'e mak ne'e, i sira akompaña mós dezenvolvimentu mundu nian liuhusi lee jornál ou no mós husi plataforma oioin. Tantu, ba ha'u, governu nia investimentu nia objetivu prinsipál oinsá informasaun ne'e bele to'o ho di'ak iha áreas rurais i labele iha gap entre interiór ho sidade. I ha'u komprende tanba señór Provedór haree liu husi perspetiva direitus umanus. Ne'ebé média ida-idak iha nia polítika editoriál. Tantu, iha polítika editoriál média ida-idak nian, com certeza nia tenke tau mós ida ohin señór Provedór hatete katak oinsá nia bele respeita direitus umanus, nia oinsá nia bele proteje, nia bele promove. Tantu ne'e iha polítika editoriál ida tenke iha. Atu nune'e ita halo servisu ne'ebé informasaun, maibé keta haluha katak tenke respeita mós saida maka ohin señór Provedór hato'o. Maibé atu hatete ne'e, liuliu iha RTTL, iha korrespondente atu bele informasaun ne'e bele la'o tuir meius ne'ebé nia iha, nia iha korrespondente iha munisípiu hotu-hotu, i só Ajénsia Notísia Tatoli maka foin iha munisípiu lima, i tinan ida-ne'e hanoin atu bele rekruta tan munisípiu hitu, i ida mós iha hela prosesu, tanba ne'e depende liu ba orsamentu. I ha'u fó ona hanesan orientasaun ba prezidente ho vise-prezidente na'in-rua iha Tatoli atu bele pelumenus iha 2027 ne'e, tanba ita la parte ona iha membru plenu ba ASEAN, bele iha hanesan nasaun ASEAN ne'e iha Indonézia bele tau korrespondente ida, iha Malázia ka Singapura korrespondente ida, i ba liu ba hanesan internasionál, por ezemplu, Austrália, ita bele tau korrespondente ida, i CPLP ita bá tau bele sentru iha Lisboa, Portugal. Portantu, ida-ne'e prosesu maibé hotu-hotu depende ba iha ita-nia Orsamentu Jerál Estadu. Maibé polítika governu nian, informasaun ne'e tenke to'o iha área hotu-hotu, tanba ne'e maka hanesan ohin ha'u hatete katak governu tinan ida-ne'e halo konstrusaun ba torre rua, ida iha suku estadu Foho Lalimlau Ermera, ida fali halo iha Nunai iha Iliomar, ida agora tolu hotu ona, ida iha Bobonaro iha Tapó hotu ona, ida iha Fleixa Ainaro hotu ona, ida iha Luru, Foho Alto Lalinu, mós hotu ona, portantu agora hein hela prosesu instalasaun. Portantu, esforsu governu nian hotu atu oinsá bele informasaun liuhusi kanál RTTL bele ba. I tinan oin tuir planu ne'ebé ami halo, portantu 2027, 2028, ami sei tau tore ida iha Ataúro, ida sei tau tan iha Bobonaro ne'ebá, i depois ida sei tau tan iha Oekusi para atu bele koneksaun, informasaun, transmisaun ne'e bele la'o di'ak. Portantu ne'e esforsu governu ne'e atu bele oinsá informasaun ne'e bele to'o la'ós de'it iha sidade, mas bele to'o iha interiór. I mós iha parseiru balun ke mós apoia, hanesan Japaun, governu Japaun halo, agora halo hela edifísiu sentrál RTTL nian, i ABC ID Austrália mós apoia hela. I ko'alia kona-ba kualidade informasaun, hanesan ohin señór provedór hatete katak presiza iha jornalista ne'ebé ho karakter investigativu. Tantu governu, nonu governu, iha 2026, orsamentu ida-ne'e, aloka 200 mil ba iha Konsellu de Imprensa, atu bele tau matan loloos fó formasaun ne'ebé eskluzivu ou inkluzivu ba iha jornalista sira, atu bele sira bele halo notísia ne'ebé analítiku tebes, mas bele tenke liuhusi formasaun ho karakter investigativu. Ida-ne'e prosesu la'o hela, Konsellu de Imprensa la'o hela, i tenke katak 2026 hotu, 2027, Konsellu de Imprensa bele hetan ona jornalista ne'ebé ho karakter, kala hala'o nia servisu hanesan jornalista ne'ebé kualidade i ho karakter investigativu. Tantu ne'e esforsu governu nian, i tenke katak to'o 2028 ita bele hetan jornalista ne'ebé tuir hanesan señór provedór nia hanoin katak di'ak liu analítiku, hodi nune'e bele la'ós kontrolu sosiál ne'ebé média nia papél ida-ne'e, la'ós kontrola oinsá mak nia kontrola buat ne'ebé ke di'ak de'it, mas nia kontrola buat ne'ebé ke la di'ak i bele fó informasaun, fó hanoin ba governu atu bele hadi'a. I ida maka hanesan ohin desentralizasaun ho podér lokál ne'e, ne'ebé esforsu sei hahú munisípiu balun iha 2027, i tenke katak ho informasaun ne'ebé agora la'o daudaun, ho ne'ebé RTT halo, Tatoli halo, no mós média sira seluk halo ne'e, bele fó informasaun ne'ebé bele komprende husi ita-nia públiku sira. Hanoin ida-ne'e maka ha'u bele esplika, señór provedór. Portantu, esforsu governu la'o hela atu bele lori informasaun sira. Sin. Ita ko'alia kona-ba kualidade jornalista, hanesan ohin Exelénsia aposta maka'as liuliu prioridade SEKONS nian atu bele formasaun, kapasitasaun. Ya. Tanba ita hatene katak papél jornalista, média importante atu halo kontrolu sosiál no transparénsia. Ya. Oinsá PDHJ nia haree kona-ba komunikasaun sosiál atu bele hala'o knaar hodi bele prevene korrupsaun, abuzu podér no promove boa governasaun iha governasaun lokál? Prezensa jornalista ne'e rasik, ou média ne'e rasik, hanesan kuartu podér ne'e, ninia funsaun ne'e atu halo balansu, check and balance. Se uluk Montesquieu dehan trias política, ezekutivu, lejizlativu ho justisa ne'e podér tolu ne'ebé ke halo balansu, atu check and balance ba malu. Iha demokrasia mosu tan média hanesan pilár seluk atu kontrola sira hotu. Kontrola, halo check balance ba sira hotu. Entaun, ne'e iha ne'ebá ona. Agora, ba ita Timor, ita haree lei kona-ba kombate korrupsaun ninian. Iha artigu ida iha ne'ebá, ne'ebé ko'alia kona-ba Komisaun Anti-Korrupsaun tenke fó espasu atu halo formasaun ba jornalista sira ho kapasidade investigativu atu nune'e bele buka tuir, bele kestiona utilizasaun de fundus Estadu nian ba dezenvolvimentu ne'e katak osan ne'ebé ke aloka husi Parlamentu ne'e ba duni dezenvolvimentu povu ninian. Entaun, papél ida-ne'e, ita-nia lei kona-ba be prevensaun korrupsaun ne'e, ne'e determina. Entaun, saida mak ohin Sekretáriu Estadu ko'alia kona-ba alokasaun orsamentu atu fó formasaun ba jornalista sira-ne'e, ne'e importante. Kontribuisaun seluk tan, por ezemplu, hanesan provedór, iha provedoria, média bele sai hanesan ajente ne'ebé ke bele fó informasaun ba provedór atu halo intervensaun. Provedór nia intervensaun barak atu halo fiskalizasaun ka supervizaun barak, dala ruma la'ós depende de'it ba keixa, ema bá keixa. Mós depende ba haree iha publikasaun iha média. Kazu, por ezemplu, uluk inan-feton ida iha Barriki, iha Manatuto ne'ebá, bá tuur ahi iha klínika nia oin, tanba klínika taka hela. Ne'e la'ós dehan ema PDHJ sira mak bá haree ne'ebá. Ne'e média mak publika, depois bazeia ba informasaun ne'e, PDHJ halo intervensaun. Entaun, relasaun direta média, meius de komunikasaun sosiál ho servisu PDHJ ninian ne'e maka ida-ne'e, katak média sira, liuliu jornalista ne'ebé hala'o servisu be buka informasaun ne'e, sai ajente ne'ebé ke bele transmite informasaun sira ba provedór, atu nune'e se informasaun balun ne'ebé ke iha nesesidade atu halo intervensaun fiskalizasaun ka, ou entaun atu rekolla informasaun ruma, ne'e provedór bele orienta atu halo intervensaun. Entaun, ne'e saida mak ohin ha'u dehan be, hanesan relasaun direta meius de komunikasaun sosiál nian. Ha'u haksolok rona planu governu nian atu aumenta rekursu iha Tatoli, mós RTTL nian, iha nasionál, i mós iha pontus balun. Buat seluk ne'ebé ke mós ha'u hakarak partilla iha ne'e, maka asuntu ida ne'ebé ke dala ruma sai dezafiu ba média, dezafiu ba jornalista sira maka saláriu. Se ita hakarak, ita hakarak jornalista ida ne'ebé ke ho kapasidade analítiku, kapasidade investigativu, ita la'ós rekruta ema ne'ebé ke foin tamat SMA mai atu halo. Sira balun iha, maibé ó tenke ema sira ne'ebé ke ho background akadémika ne'ebé ke dala ruma S1, S2 sira-ne'e maka mai. Entaun, ita mós tenke haree dehan, ita tenke selu ema ne'e ho hanesan profisionál, ho ninia kapasidade, nia skill ne'e. Entaun, ida-ne'e atu tau mós atensaun atu dehan, se aban-bainrua formasaun ne'e la'o, hetan duni jornalista ne'ebé ke iha kapasidade ida-ne'e, agora, iha remunerasaun ne'ebé ke ita fó ba mós tenke balansu ho ema nia kapasidade. Tanba iha protestu barak husi média komunikasaun sira dala ruma ita hasoru katak dala ruma jornalista sira husik hela sira-nia média sira-ne'e ba hotu servisu iha RTTL, mai hotu Tatoli tanba Tatoli ho RTTL fó saláriu ne'ebé ke di'ak liu iha ne'ebá. Entaun, ida-ne'e sai dezafiu. Ne'e la'ós de'it ba Tatoli ka ba RTTL, maibé ba meius de komunikasaun sira seluk hotu. Se hakarak ita-nia média ne'e, ha'u sempre hatete dehan, di'ak liu ó iha jornalista uitoan ne'ebé ke fó produsaun nia kualidade, duké ó iha jornalista barak, fó informasaun baibain de'it, tanba de'it ó atu selu sira ho. Entaun, ne'e buat, ne'e direitus umanus mós. Dala ruma ita ezije ba jornalista sira, ezije ba média sira atu fó informasaun ne'ebé kualidade, kualidade. Maibé ita mós viola hela sira-nia direitu tanba sira-nia nesesidade báziku sira la iha. Ne'e buat ne'e ha'u la'ós ko'alia jornalista, ba polísia, ba militár sira, ba polísia mak hanesan. Dala ruma ha'u hatete dehan, ita labele ezije polísia atu 24 horas ne'e standby, mas depois nia ekipamentu atu ba servisu la iha, ninia be fasilidade ka, osan be, ba be kareta mós la iha manutensaun, sira labele bokan buat ida. Entaun, profisionalmente, ita viola hela sira-nia direitu atu hala'o sira-nia servisu profisaun ninian. Nune'e mós ba profisaun hanesan jornalizmu. Entaun, buat aspetu sira-ne'e ita presiza atu haree ne'e provedór ninia papél atu tau matan. Portantu, la'ós provedór la haree ba sidadaun baibain de'it, maibé ba ema seluk atu protestu, ba provedór tau atensaun mós ba ida-ne'e. Ami-nia buat importante ne'e maka ida ohin ha'u dehan ne'e, dezenvolvimentu meius de komunikasaun sosiál ne'e tenke integra iha mós dezenvolvimentu, se, por ezemplu, desentralizasaun iha dezenvolvimentu munisípiu ninian. Ezemplu, referénsia rua ne'ebé ha'u sempre uza, maka Rádiu Komunidade Manufahi ninian ho Rádiu Komunidade Maubisse. Sira sai kuaze, ó atu ba plataforma ne'e, sira sempre mosu hela de'it iha ne'ebá, tanba fotografia ka, eventu sosiokulturál ne'e, sira sai hela. Ida-ne'e mak loloos ne'e servisu be meius de komunikasaun sosiál iha komunidade nian ne'e mak ida-ne'e. Portantu, la'ós ita halo podcast ka buat ruma iha ne'ebá de'it, maibé ita nunka, ita tenke, agora ne'e buat dijitalizasaun ne'e, vizibilidade ne'e importante. Entaun importante maka saida mak ita tenke fó sai iha ne'ebá para atu prova katak ita eziste atu serví ita-nia públiku. Tanba iha ne'e maka buat ida partisipasaun iha dezenvolvimentu ne'e. Tanba iha direitus umanus ne'e, agora, por ezemplu, Nasoins Unidas ko'alia kona-ba right to development, direitu ba dezenvolvimentu. Agora, dezenvolvimentu ne'e, se ita-nia sensus populasaun haree katak ita-nia populasaun barak ne'e la'ós hela iha sidade, hela iha interiór, entaun ita-nia orientasaun, informasaun sira-ne'e mós tenke ba serví maluk sira, ita-nia sosiedade sira iha interiór ne'ebá. Atu nune'e sira la left behind, hanesan objetivu dezenvolvimentu sustentável ne'ebé, no one left behind. La'ós ita, iha ohin ne'e futeból, por ezemplu. Sira balu protesta ona. Ne'e mai sidade, ema sidade de'it mak haree futeból, ami iha foho, ami labele haree. Ne'e kan deskontentamentu ne'e mosu ona. Agora oinsá atu aproveita ho fibra ótika ne'ebé ke agora atu lansa ona ne'e, ikus mai, kuandu iha eventu sira desportivu ne'ebé ke sai hanesan daudaun mundiál ne'e, la'ós de'it ema Dili ka, ema Maliana, ema Baucau, sidade laran mak haree, maibé ema iha Lacluta ka, Dilor ka, ema iha fatin izoladu sira, sira mós bele asesu. La asesu liuhusi televizaun, pelumenus husi sira-nia be telemóvel ne'e. Telemóvel. Sira bele asesu. Mais ou menus ida-ne'e. Ba iha sekuénsia, ohin ko'alia kona-ba direitu privasidade, informasaun sira ne'ebé mak naran di'ak ba ema. Oinsá ita-nia haree kona-ba efeitu implementasaun lei komunikasaun sosiál nian, liuliu ba iha nivel lokál nian? Ita ko'alia kona-ba lei komunikasaun sosiál, ita hanoin, irmaun, señór provedór ne'e, ami rua hamutuk iha Konsellu de Imprensa, ami haree katak lei komunikasaun sosiál ne'e mosu iha 2014. I mosu 2014, ita hotu hatene katak nia mosu 2014 ne'e, dezenvolvimentu teknolojia ne'e la'ós la'o hanesan agora. Dezenvolvimentu teknolojia agora ne'e la'o maka'as. Ne'ebé iha 2014, ita-nia distintus deputadu sira, ho ita-nia intelektuais sira iha momentu ne'ebá, haree katak ita presiza duni lei komunikasaun sosiál atu bele regula ita-nia média em geral, i momentu ne'ebá, ita bele dehan katak plataforma sira-ne'e foin mosu kala ida rua seidauk. Entaun, ita presiza agora iha 2026, depois de 12 anos, ita presiza atu haree fila fali. Atu haree fali i la'ós atu muda ou atu bele adita ka atu bele haree hadi'a tomak, maibé iha artigu balun ke ita presiza hadi'a. Ita presiza hadi'a. Ne'e atu bele tanba lei komunikasaun sosiál hanesan ba ha'u, ba hanoin ba jornalista sira, hanesan Bíblia ne'ebé nia bele kaer atu bele regula saida mak nia bele halo no saida mak labele halo. I além de lei komunikasaun sosiál, iha mós Kódigu Étiku Jornalizmu nian, ne'ebé regula lala'ok hanesan média nasionál, média sira ne'ebé iha ita-nia rain. I ita hotu hatene katak se ita hakarak ko'alia kona-ba lei komunikasaun sosiál, tantu dala barak ita bele hateten katak lei komunikasaun sosiál ne'ebé ita iha daudaun ne'e, ne'e presiza no ita atu haree fila fali. I ohin daudaun, Konsellu de Imprensa ho Governu, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, ami diskute ona, hotu ona, i agora tékniku sira prepara hela para oinsá bele lori ba Konsellu Ministru atu bele apresia, depois sei liu ba iha Parlamentu Nasionál, atu bele depois halo hanesan halo audiénsia públika ho entidades hotu-hotu, husi akadémiku, husi sosiedade sivíl, ho organizasaun jornalista sira, ho editór sira, ami halo hotu ona, ho Konsellu de Imprensa, ami halo hotu ona. Agora, hanoin balun ne'ebé organizasaun jornalista sira fó, editór sira, jornalista senior sira fó, ami hatama hotu ona, hadi'a hotu ona, i depois agora tékniku sira sei servisu maka'as hela, atu bele to'o tempu ruma sei lori ba iha Konsellu de Ministru atu apresia. Konsellu de Ministru mós bele fó tan hanoin balun, bele adita tan buat balun, bele revee tan buat balun, i depois sei lori ba iha Parlamentu Nasionál. Maibé ha'u hakarak atu esplika uitoan saida mak ohin sai preokupasaun husi señór provedór nian kona-ba bem-estar jornalista sira-nian. Ida-ne'e sai duni, bele dehan, ha'u lakohi hatete dezafiu, maibé dala barak hanesan preokupasaun boot ne'ebé kolega jornalista sira ne'ebé oras ne'e enfrenta maka sira dala barak la sente katak ita-nia kapasidade ne'ebé ita iha. Dala barak ita hanoin dehan katak ita-nia kapasidade ne'ebé ita iha, ita ne'ebé servisu iha média A ka média B ne'e, hanesan fatin ne'ebé atu bele ita sai ema koñese, depois ita hakat liu ba fatin seluk. Maibé, kuandu ita hadomi ita-nia profisaun, tanba ba ha'u jornalista ne'e hanesan mensajeiru ho misionáriu. Tanba sá nia lori mensajen, nia iha misaun espesiál. Tanba ne'e maka, bainhira ita sente katak ha'u servisu iha média ida, tanba ha'u tenke hetan bem-estar. I bem-estar ne'e bainhira la hetan tuir ha'u-nia hakarak, depois ha'u tenke muda fatin seluk. Ne'e direitu ida-idak nian, ne'e. Maibé governu, i liuliu nonu governu, i halo kooperasaun ho média, kuaze média hotu-hotu. Ami halo kooperasaun ho média 15. Ami fó apoiu. Ne'e la'ós atu dehan katak ami fó, governu fó apoiu, depois governu sei intervein, lae. Governu sempre hatete katak, mezmu governu fó apoiu, maibé polítika editoriál, liberdade de imprensa nafatin governu ida-ne'e garante. Tanba liberdade de imprensa, liberdade de espresaun, ne'e hanesan raan ho iis ne'ebé ke ema ida, sidadaun ida iha, i liuliu ba kolega jornalista. Ba ha'u jornalista ne'e tenke iha kapasidade tolu ke importante para sira atu bele iha. Kapasidade intelektuál, kapasidade téknika, kapasidade profisionál. Ora, kapasidade tolu ne'e ita hetan husi dalan oioin. Iha jornalista ke barak tuir formasaun, jornalista barak tenke mai husi eskola formál, jornalista balun ke aprende husi lee barak, estuda barak, ne'e hotu bele ajuda nia ba iha nia kapasidade tolu ne'e. Maibé ha'u atu hatete ne'e katak, loos duni katak bem-estar jornalista ne'e, organizasaun ka empreza média ne'e presiza fó atensaun, i governu labele fó orientasaun katak tenke hanesan ne'e, tenke hanesan ne'e, tanba ne'e empreza média. Agora, governu mós, kuandu fó apoiu ba média, empreza média ne'e, nunka iha hanesan fó orientasaun ka iha mensajen katak se bele imi, ne'e governu nunka fó hanoin. Governu só fó de'it hanesan mensajen ba média na'in sira katak, bainhira atu bele eleva kualidade informasaun ho kualidade jornalista ida nian, bele liuhusi dalan seluk, mas ida mós importante, bem-estar. Dala barak bem-estar ne'e bele halo com que jornalista ne'ebé iha kapasidade tolu ne'ebé ohin ha'u hatete, ne'e bele husik hela kapasidade, i ne'e bá buka bem-estar ne'ebé di'ak liu. Ida-ne'e mak ita buka oinsá labele akontese. Ha'u hanoin, ba ha'u, ha'u hakarak atu esplika ne'e katak, buat oinsá mós, direitu atu hili ba ne'e, ba ne'e, ba ne'e, direitu ida-idak nian, direitu jornalista ida nian. Maibé se ita hadomi ita-nia profisaun, com certeza ita hadomi liu saida mak ita halo, i saida mak jornalista ne'e dala barak ema la koñese. Nia produtu jornalístiku ne'e maka ema hatene sé mak ne'e. Ne'e tanba sá, tanba nia servisu hadomi nia misaun ne'ebé nia iha, nia funsaun ne'ebé nia iha, i nia hanesan mensajeiru. I ha'u sempre hatete, filozofia ne'ebé ha'u iha, jornalista mós la'ós anju. Jornalista mós dala ruma bele sala, hakerek bele sala, ko'alia bele sala. Maibé iha lei komunikasaun sosiál mós fó dalan katak ita bele halo retifikasaun, ita bele halo direitu de resposta bainhira dignidade ema ida nian tanba husi implikasaun husi produtu jornalístiku ne'ebé fó sai, katak implika ba naran ladún di'ak husi ema ida nian, nia iha direitu de resposta. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e maka prinsípius jerais ne'ebé hakerek iha Kódigu Étiku Jornalizmu nian. Portantu, jornalista é mensajeiru, é? É mensajeiru, i ba ha'u mensajeiru i misionáriu. Nia iha misaun espesiál. Misaun ne'e mak hadomi nia profisaun. Mensajeiru tanba nia lori mensajen. Hanesan ohin señór provedór hatete, oinsá maka informasaun ne'e bele iha ne'ebá, i povu mós hato'o nia informasaun mai Estadu liuhusi média, liuhusi jornalista. Tanba ha'u sempre iha filozofia uluk kedan. Ha'u mai husi komunidade média, ha'u sempre hatete hanesan ne'e. Jornalista ne'e ho Estadu ne'e, jornalista ne'e hanesan ponte. Ponte, ba ha'u la'ós ponte de'it, ponte osan-mean. Tanba saida mak Estadu hato'o ba povu, ba komunidade ne'e, liuhusi jornalista, liuhusi média. Entaun, média ne'e ponte, i ponte ne'e tenke ser osan-mean. Katak, saida mak liuhusi ponte leten ne'e, ne'e tenke ser buat ne'ebé faktus, i buat ne'ebé tenke reál. La'ós liuhusi ponte leten ne'e, isu ka rumores. Tanba ne'e mak ha'u dehan ponte, jornalista média sai ponte ne'e, ponte ne'ebé osan mean. I filozofia ne'ebé mós ha'u uza katak jornalista ne'e pilár ba demokrasia. Pilár importante ba demokrasia, pilár importante ba dezenvolvimentu nasionál, pilár importante ba unidade nasionál. Oinsá perspetiva PDHJ nian haree kona-ba direitus umanus liuliu liga ba iha área jornalizmu, ita hatene katak kódigu étika no lei sira maka proteje direitu ema nia naran di'ak no privasidade. Oinsá mak média sira bele halo balansu entre espresaun livre no prevensaun ba difamasaun? Ita-nia Konstituisaun, ha'u-nia Konstituisaun kualkér nasaun demokrátika, garante direitu ba onra no privasidade, i mós garante liberdade de espresaun. Portantu, buat rua ne'e direitu hotu. Importante maka ida seluk labele moris tanba sakrifika fali ida seluk. Defeza de onra labele nia moris sakrifika fali liberdade de espresaun. Nune'e mós liberdade de espresaun labele sakrifika defeza ema nia onra, ema nia privasidade. Entaun, tanba ne'e maka iha jornalizmu iha kódigu de étika. Ne'ebé ke hatete katak labele, sá, tenke respeita ema nia onra, ema nia privasidade. Se ministru ida nia joga halek iha ninia uma, ne'e ninia privasidade. Mas se kalan boot nia joga iha kazinu Timor Plaza ne'ebá, ne'e la'ós problema privasidade, ne'e problema públiku. Tanba nia ofisiál públiku, kalan boot nia bá joga iha ne'ebá, depois aban nia atu halo servisu, nia enerjia la iha. Ne'e problema públiku. Kuandu nia joga ho nia família iha ninia uma, ne'e problema, ne'e privasidade. Entaun, i depois, se ema hatete dehan provedór Virgílio ne'e bosok-teen. Ne'e tanba ha'u asume kargu provedór. Dala ruma ha'u dehan ha'u atu defende direitus umanus, maibé ema hato'o keixa mai, ha'u la halo tuir, ema balun bele frustradu, ema bele hatete aat. Maibé se Virgílio hela de'it ha'u-nia uma Bebonuk ne'ebá mak, derrepente balun bá tuda ha'u-nia uma tolok ha'u, ne'e insultu ba ha'u. Ha'u bele lori sira ba tribunál, tanba ne'e privasidade. Entaun, ita tenke halo balansu buat ne'e. Entaun, i depois iha demokrasia, ofisiál públiku sira, kuantu mais sira-nia pozisaun ne'e aas, sira-nia privasidade ho onra ne'e redús. Sira la'ós ona, se hanesan sidadaun baibain de'it, ha'u pernah hatete ba ha'u-nia maun, ha'u-nia líder, matebian Lasama, kuandu iha parlamentu, nia bá ho momentu Partidu Demokrátiku kala iha konferénsia de imprensa ida, iha sira halo iha ne'e, RTTL la mai halo liputan. Konferénsia de imprensa. Nia lori nia ema kuadru sira-ne'e bá hotu iha Caicoli ne'ebá, RTTL sira hakarak bá estúdiu be atu halo konferénsia de imprensa ne'ebá. Ha'u tun bá hatete ba nia. Oke, ami la haruka bá, husu deskulpa, ami la bá halo, tanba ami jornalista la bá. Mas ha'u sei la autoriza ita-boot tama, ho be partidu nian tama estúdiu ne'ebá atu halo konferénsia de imprensa ne'ebá. Ida-ne'e prinsípiu demokrasia ne'ebé ke loloos Partidu Demokrátiku tenke defende. Ita tenke iha korajen atu hatete hanesan ne'e ba sira. Entaun, buat rua, onra ho privasidade. Privasidade ne'e kan, ne'e Virgílio. La'ós provedór. Provedór ne'e públiku. Regalia, simu osan fulan-fulan, ne'e públiku. Ne'ebé ema atu kritika, ema atu tolok, ó tenke tahan. Hanesan foin daudauk UETL sira ninia protestu ba provedór, balun halo publikasaun, mai kolega sira hatete dehan, ita tenke halo konferénsia de imprensa ida atu banta buat. Ha'u dehan, ha'u sei la uza espasu públiku, nein uza média sira mai atu defende ha'u-nia an ida Virgílio, lae. Ne'e públiku ninia, ema bolu dehan public scrutiny, eskrutíniu públiku. Ita okupa espasu públiku, tenke ne'e. Entaun, ita iha mekanizmu ona atu trata asuntu sira kona-ba onra, privasidade, ema nia reputasaun, mekanizmu sivíl la'o ona. Entaun, aplikasaun pena, nia pena ba diferensa de opiniaun ne'e la proporsionál. Uluk, sin. Ha'u kontente rona husi Sekretáriu Estadu katak iha ita-nia Lei Komunikasaun Sosiál uluk iha hanoin atu hatama maibé hasai tiha. Agora, ami preokupa hela tanba deputadu sira hanoin atu introdús buat ne'e iha alterasaun be ita-nia Kódigu Penál nian, advokasia sei la'o hela. Mas sein katak ita-nia deputadu sira sei hanoin atu. Mas ha'u hakarak ita kontra kriminaliza difamasaun ka buat sira-ne'e, la'ós dehan ita aseita dehan ema atu tolok ema arbiru ka, la iha. Ita hatete katak buat ida be privasidade ne'e, ne'e buat pesoál. Ne'e Virgílio hasoru maun Expedito, ne'e Virgílio Expedito. Agora krime ne'e kan Virgílio kontra Estadu. Ne'e buat rua la hanesan. Entaun, buat sira-ne'e mak ita presiza atu haree ho didi'ak, molok ita atu, maibé atu fó hanoin katak buat rua ne'e garantidu iha Konstituisaun. Ita-nia Konstituisaun garante hotu. Onra privasidade ho liberdade de espresaun. Bainhira ta'uk ne'e troka ona diálogu, troka ona krítika, demokrasia mós mate. Ema hanesan, kuandu ema ta'uk, ai, ha'u kritika hanesan ne'e, orsida ha'u tama kadeia ona. Ne'e ema la kritika ona. Entaun, Tatoli iha atu halo saida, GMN iha atu halo saida, RTL iha atu halo saida. Tanba sira iha atu transmite ema nia ideias, krítikas, ema nia buat sira-ne'e. Agora se ema la kritika, ema la ko'alia ona, imprensa iha atu halo saida. Liberdade de imprensa ne'e kan kuandu ema espresa, ne'e mak ita publika. Agora se ema ta'uk atu espresa, ita atu publika saida. Entaun, ne'e ha'u-nia, ne'e provedór, hanesan provedór ko'alia, la'ós atu dehan be onra privasidade ne'e ita ignora, lae. Onra privasidade, ita-nia Konstituisaun garante. Maibé garante ba sidadaun hotu-hotu. I balun hatete dehan tenke krítika ka ou ba hato'o ho responsabilidade, loos. Mas responsabilidade ne'e ita labele atribui de'it ba sidadaun sira. Governante sira mós tenke responsabilidade. Ne'e mak média mak tenke haree. Se iha eleisaun, kampaña eleisaun dehan bainhira ami ukun, ami sei halo ida-ne'e, halo ida-ne'e, halo ida-ne'e. Ukun tiha, tinan ida, tinan rua, la halo buat ida. Ne'e kan ema bá husu fila fali, ema bá kestiona fila. Uluk ita-boot hatete dehan atu halo ida-ne'e, ukun tiha la halo, ne'e saida. Entaun, ida-ne'e mak papél média ne'e atu be. Ne'e mak ha'u sempre hatete, média la'ós bá husu ba governante sira. Média tenke bá kestiona governante sira. Mempertanyakan, la'ós bertanya, mempertanyakan. Dulu berjanji seperti ini, sekarang kok tidak bikin apa-apa. Kenapa? Terus bikin, bikin salah. Halo, halo sala tan. Ne'e adil tan. Entaun buat sira-ne'e, atu fahe buat ida difamasaun ho buat ida be onra ho liberdade de espresaun ne'e. Difisil ne'e tanba ema atu define saida mak krítika, saida maka insultu ne'e, susar la de'it ita atu. Por ezemplu, ema balun hatete dehan, Virgílio, ó-nia oin hanesan likrauk. Kuandu ita lalais ne'e kan ita sente dehan ne'e insultu. Mas ha'u to'o pontu dehan lae. Ha'u só sente insultu kuandu Virgílio, ó-nia oin hanesan ema. Ne'e insultu. Tanba se ha'u-nia oin hanesan likrauk, porque ha'u ema mak oin hanesan likrauk. Mas se nia ha'u dehan oin hanesan ema, entaun ha'u la'ós ema. Ne'e mak oin hanesan be ema ne'e. Entaun, buat ne'e dala ruma difisil la de'it ita atu define. Entaun, tanba ne'e maka difikuldade ne'e maka ema iha prinsípiu nasaun barak hasai ona buat ne'e husi krime, tanba tratamentu liuhusi Kódigu Sivíl ne'e, ne'e proporsionál liu, atu dehan, kuandu nia reputasaun ne'e monu, nia sofre prejuízu, ema selu indemnizasaun, ganti rugi. I depois mekanizmu Konsellu de Imprensa nia direitu de resposta, direitu de retifikasaun, ne'e kan iha tiha ona. Ne'ebé, ha'u-nia. Ha'u nafatin PDHJ, oinsá PDHJ nia hanoin preferénsia ba inisiativa governu liuhusi atu halo revizaun ba lei komunikasaun sosiál? Nesesidade tanba bainhira ha'u ho maun Expedito sei iha ne'ebá, ami haree tanba ita-nia lei komunikasaun sosiál ne'e iha omisaun ida, ne'e ha'u hanoin tanba, ya, tanba iha lei ne'e seidauk kobre plataforma dijitál. Ya. Ne'e mak kuandu aplikasaun direitu de resposta buat sira-ne'e kan ema sein ezijénsia de tenke, ita kuandu tenke haruka ba, hakerek ba redasaun. Ida-ne'e kan hanoin konvensionál uluk ne'e média cetak ho média eletrónika de'it, ne'ebé ó tenke haruka ba. Agora, be dijitál ne'e, be notísia la loos ne'e, ita seidauk hakerek tanba buat ne'e sai Facebook ne'e, nakonu tiha ona ne'e, entaun tenke muda atu nune'e direitu de resposta ne'e la iha nesesidade ona atu hakerek, depende kategoria média. Se dijitál, ita la presiza ona hakerek ba ne'ebá. Ita mós bele publika hanesan doutór, hanesan ita-nia Prezidente da Repúblika baibain halo. Kuandu média ruma hakerek buat ruma la loos ba nia, nia tau de'it, nia la presiza hakerek ona ba média ne'e, nia hakerek direitu resposta ne'e iha nia plataforma Facebook de'it, nia halo esplikasaun ne'e mak ne'e ona. Entaun, ida-ne'e tenke akomoda iha revizaun lei be komunikasaun sosiál ne'e. Ba ne'e mak ha'u dehan katak iha nesesidade atu halo revizaun ne'e ida-ne'e. Tanba plataforma dijitál. Ita dijitál, agora AI tama tan. Ohin partisipa iha palestra be Ibu Megawati ninian, Ibu Megawati fó korajen atu dehan urjente tebetebes atu hamosu lei atu regula AI. Ne'e, sekretáriu, ne'e, ha'u reforsa tan, tantu revizaun ba lei komunikasaun sosiál ne'e ida maka atu bele oinsá atu bele fó kompeténsia ba Konsellu de Imprensa, atu bele mós monitoriza produtu jornalístiku ne'ebé plataforma sira, plataforma dijitál online sira. Tanba, hanesan ohin ha'u hatete, iha 2014 bainhira ita Parlamentu Nasionál hamosu lei komunikasaun sosiál agora daudaun ne'e. Ne'e ita-nia avansu teknolojia la'ós hanesan agora. Tantu tanba ho avansu ida maka'as, 12 anos depois, ita sente katak Konsellu de Imprensa ne'ebé hanesan órgaun reguladór, órgaun monitorizadór ba iha produtu jornalístiku, nia la iha kompeténsia tanba lei la fó dalan ba nia. Tanba ne'e maka governu, i ami diskute hamutuk ho Konsellu de Imprensa, i artigu ida ne'e ke be atu revee ne'e maka, ou atu adita, atu hatama ne'e maka fó kompeténsia ba Konsellu de Imprensa, atu bele nia bele mós halo monitorizasaun ba produtu jornalístiku ne'ebé sai husi plataforma dijitál sira. Tanba 2014 la haree ida-ne'e. Ida-ne'e maka, hanesan, i ba seluk-seluk tan, hanesan dala barak iha 2014, iha liafuan balun ke seidauk hanesan kle'an, i seidauk hanesan simplifika. Entaun, iha revizaun ida-ne'e simplifika tan liafuan balun para kolega sira ne'ebé komunidade média ne'e bele komprende di'ak liután. Média komunitária. Ya, ida-ne'e maka agora halo daudaun. I tanba prosesu ne'e karena lei, tanba lei, nia tenke to'o iha Parlamentu, i Parlamentu mós iha kompeténsia tomak atu halo audiénsia públika ho sosiedade sivíl, ho sira universidade, tantu atu bele haree took ida-ne'e oinsá bele adita tan ka atu hasai tan buat balu. Maibé, hanesan ohin señór provedór hatete katak ida kriminaliza produtu jornalístiku ne'e, ne'e sees tiha ona, la tama ona iha ne'ebá. Maibé tanba distintus deputadus sira haree ba katak oras daudaun, entre krítika ho insultu dala barak. Entre krítika ho insultu dala barak la iha diferensa. Loloos ne'e ita krítika ne'e tenke krítika konstrutivu i ho faktus. Dala barak ita uza fali krítika ne'e tama ho insultu hotu la hatete, tama lai, entaun, ho avansu teknolojia ida-ne'e, dala barak médias konvensionais sira-ne'e foin maka edit, halo edisaun ba notísia, maibé média sosiál sai uluk tiha ona ke buat balun ke la loos. I aat liután, ita-nia komunidade oras ne'e kan uza ID falsu sira-ne'e, la iha identidade, entaun insulta ema i la respeita sira ne'ebé katuas liu, sira ne'ebé líder, ne'e sira, entaun ida hanesan ne'e mak karik, tuir ha'u-nia, karik distintus deputadus sira haree katak presiza duni atu tau ona iha Kódigu Penál ne'e atu tama difamasaun ho injúria ne'e, atu nune'e bele ita haree took oinsá ba oin bele, karik bele estabiliza tiha diskusaun, konvivénsia públika iha espasu dijitál. Mais ou menus hanesan ne'e. Krítika konstrutivu ne'e responsabilidade parte hotu ne'e. Tanba kestaun tempu, ikus liu mensajen ruma husi PDHJ nian ba. Ha'u-nia mensajen ba Tatoli, a luta kontinua, tanba husi ninia naran ne'e dehan fonte ofisiál Estadu. Estadu. Entaun tenke diferensa, katak Tatoli ne'e Estadu ninian. La'ós governu ninian. Tanba governu ho Estadu diferente. Entaun, ida-ne'e mak tenke, portantu, debate iha públiku la'o kontinua. Entaun, ba oin tenke performa ne'e atu hatudu katak Estadu. I Estadu ne'e, kualkér governu mai, nia ne'ebá Estadu nafatin. Entaun, Estadu ne'e ko'alia ho povu. Entaun, oinsá Tatoli atu sai fonte kredivel husi Estadu ninian. Atu fonte ne'e bele sai mós referénsia ba média sira seluk atu liuliu informasaun kona-ba Estadu nian, kona-ba enkontru Konsellu Ministru, ministru, ministériu sira-nian, dala ruma ka média privadu sira la iha asesu. Sé mak bele iha asesu ne'e, Tatoli ho RTTL mak iha asesu. Entaun, média rua ne'e maka tenke sai fonte kredivel ba informasaun husi Estadu nian, entidade Estadu nian. Entaun, ba ha'u-nia maka ne'e, ha'u hatene katak dezafiu ne'e boot tanba Tatoli, ba públiku ninia krítika ne'e mai, mas krítika ne'e importante ba ita atu haree saida mak la'o ba oin. Buat seluk tan, ha'u-nia mensajen ba maluk sira, jornalista sira tenke iha solidariedade ba malu. Labele husik imi-nia kolega ida. Média bele ketak-ketak, mas kuandu hetan atake husi autoridade ka buat sira-ne'e, hotu-hotu tenke hamutuk atu defende nia. Defende hodi sá, la'ós defende dehan hotu-hotu tenke ba tribunál ka ou ba, lae. Defende liuhusi kobertura, halo kobertura atu proteje. Tanba iha fatin barak, iha ita-nian dala ruma, kuandu situasaun ne'e afeta Tatoli, Tatoli mesak-mesak ba iha ne'ebá. GMN la liga, RTTL la liga. Mas ha'u-nia mensajen mak ne'e, tenke solidariedade ba malu. I respeita kóde étika. Labele ta'uk atu husu deskulpa bainhira ita halo sala. Tanba servisu produtu jornalista ne'e produtu intelektuál. I kritéria produtu intelektuál ida saida importante mak onestidade. Ita kuandu sala, la sala buat ida, ita husu deskulpa. Deskulpa. Dan errar é humano, halo sala ne'e umanu. Perdoar ne'e divinu. Ne'e, só Maromak bele fó korajen ba. Obrigadu. Errar é humano, base kos. Oke, mensajen ha'u-nian ba Ajénsia Notísias Tatoli, tinan 10 ona, sai kanál ofisiál Estadu nian. Ha'u ajuda uitoan saida maka ohin provedór hatete. Mezmu ke kanál Estadu nian, maibé nafatin servisu imparsiál. Tau nafatin interese públiku nian, antes de ke interese grupu nian. Krítika nafatin la'o, krítika ne'ebé konstrutivu, krítika ne'ebé atu hadi'a. Ha'u, se ita haree ba estatutu Ajénsia Tatoli nian, iha rua ne'ebé importante. Ida, Tatoli tenke sai clearing house. Katak, Tatoli tenke sai verifikadór ne'ebé loos. Tantu se bainhira iha balun, média balun ka ou plataforma balun, karik la tuir informasaun ne'ebé loos, iha momentu ne'e kedas maka Tatoli sei sai clearing house, katak nia halo clear saida mak loos, ne'ebé mak loos. I segundu, Tatoli tenke sai referénsia ba média sira seluk. Katak saida maka média sira seluk karik labele hola parte iha diskusaun ruma ou atividade governu ka Estadu nian ruma, Tatoli tenke sai referénsia ba sira seluk. Katak notísia ne'ebé sira seluk labele hetan, Tatoli mak sei oferese notísia ne'e. Tantu buat rua ne'e, ha'u hein katak ho depois de 10 anos, Tatoli bele hadi'a clearing house, hanesan clearing house, no mós hanesan referénsia ba média sira seluk. Ha'u dala ida tan mós aproveita oportunidade ne'e ba kolega média sira hotu, ba públiku em geral, ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun, ho prezensa artificial intelligence. Ita hotu hatene artificial intelligence, prezensa ninian lori oportunidade ba ita, atu bele ita hadi'a ita-nia moris iha área oioin, iha negósiu, iha eskola, iha servisu fatin. Maibé nia mós lori risku ba ita. Agora, oinsá atu bele elimina risku ne'e, ita tenke ta'es informasaun ne'ebé ita bele hola, i ida ne'ebé mak ita labele. Hodi nune'e ita bele uza média sosiál, social media, ho étika, ho morál, ho responsabilidade. Dala ida tan, parabéns ba Tatoli, i nafatin a luta kontinua. Di'ak, ida-ne'e maka ikus, ha'u bele konklui katak ita-nia diskusaun ohin liga ba tema ne'ebé mak iha katak papél setór komunikasaun sosiál ne'e importante duni iha prosesu governasaun lokál, ne'ebé mak sai ponte ba iha povu iha kraik hodi bele hato'o sira-nia lian. No mós asesu informasaun ne'e direitu báziku ne'ebé maka povu merese. Esforsu governu nian daudaun ne'e husi SEKOMS mós kontinua hela halo prioritizasaun programa hanesan ohin temi ona lubuk ida ne'ebé maka kontinua oinsá atu bele fortifika lori informasaun sira to'o nivel lokál. Dala ida tan agradese ba prezensa Exelénsia na'in-rua nian hodi partilla informasaun ba públiku. Obrigadu. Obrigadu. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka ninia rohan ba programa Tatoli Hakbesik. Ha'u Nelson de Souza, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli IP, la haluha hato'o, i adeus.